Bueno muchachos, hoy día nos tocó hacer este tipo de trabajo. Vamos a demoler toda esa puerta y hacer la nueva de otro tipo de material. El que pusieron acá es una madera simple que no resiste al agua. Ahora va a ser diferente. Ok, ya le seguimos grabando un poco más. Esto demolido. Este basura, vamos a tirarla más allá. Dejaron la puerta abierta. Si acaso tiene baño. ¿No te acumulaba la basura por acá? Por ahí nomás por ahora, después vamos a cortar todo ya. Frente esa palanca roja para palanquearla. Sacarla. Esto va a estar más fácil de lo que yo pensaba. Así que vamos a darle esa palanca roja de hacer gancho? demolición. Lo vi por acá, ¿no? ¿Lo habías puesto por acá? No, eso está dentro en el carro, sácalo del carro. Agarré el azul a la mano. Está bien. Vamos. Cuidado con los clavos y eso vamos a cortar chicos, ¿no? Para no llenar mucho esa vuelta. Voy a buscar la cortadora. Hay que armar la cortadora para ir cortando. Usé la otra. No, la de banco no vamos a hacer mal esa ahora. La de banco. Está bien la batería. Los que tienen clavo se los saca, ¿no? Dóblalo nomás.
Y vamos a vaciar el cemento, a reparar el cemento con la mezcladora. Una mezcladora chilena hemos contratado. Esta es la mezcladora chilena. Esa mezcladora no se quiere ensuciar la mano. Es que la manicure es cara, pues. Carga en medio. Dale. Echa acá, echa acá. Con el balde paseo. Vale.